mayam puna putaram noksar ya muka hanna ngasigi hayengdi ningol singna fazana keraga keba yaba keraga magi laizabi thakta keraga mapam lamdamda dumsina mabung oiba mapwa oiba kaya amaga thengnaduna pungmen bangmen aduna chara ama chamen nabagi mabung amade mapwa nungsinaba ama toiba utpa adugumba thauram ama hayengdi pangthong nabagi damakta sem saduna lairiba mikupni mikup sida hujik Imphal gi ima market sing da lairiba pot yonba ima bel tema sing se sing mayam lairi sigi mayam sida la mu chobani sisi asonna kanda overbridge da direct ekta samjan ba yada badagi samai tawdana sigi wahang laikai tariba thung sida mu tapna laaga overbridge makha da mu thousand duna lakchage mayam da utchage karam visual da lairi karamaina Imphal mayol asida bazar mayol asida khairamban kaithel asida karam phibam da hujik mayam na pot lainari bage haibaduma thengna matam sida mayam da live tawduna uhanjari hujik lairi sina sida nga laire nga ayamba yoli ngasai hapta kangjeibung aduga konung lampak su haina ba hapta kangjeibung da nga gi mela tawduna Department of Fisheries Government of India na sinbi dana nga gi mela yam tore ada imai bel sing nasu nga layu law na am kok selai hoji nga yoli mayam hayeng chakau bugi damakta kari laisalaga karam mathel laisalaga hayeng chamin nana bugi damakta nga gi thoram overbridge makha ase yam fajana yole hoji chulai ri je mamang go je nga ngatane uri bapuna makse nga gi nga ngatane nga silver laire aduga yam laire sida nga faja nga yam laire nungdang gi matam athengbo oraga su pung tara taramdai oraga su hayenggi ningol chakauba ningol piba ni gi chak chaminaba numit maitai singi oina yamaru oiba numit sida hayengdi chakaubu gi thabak thoram pangthong nabagi damakta aito na bazar gi khairamban kaithel gi nak yatta lairiba lamdam lambi sorok sing sida thengna matam asi bhogda imaibel singna yumda handangai pot yolhongnaba hanadagi thajarakpa loijarakpa nga thadadana pukhri da thadadana loijarakpa kaya ama aduga hingkholda mana masing thadana lairamba pukhalakpa kaya ama yonbagi saktam duma meyam da uhanjabani loisannabsu yaure khamena sinbigumbaji loisannabsu yaure sidasu nga fajana yoli fajana china Nagamapal gi area Nagamapal sai Nagamapal kai jin kari lairak nom hai aure lo sidagi u-turn taw hojik ucharake meyam da kuda ki oiba ucharake overbridge makha da ima gaithel gi ek nakanda overbridge makha da fajana yol hoba mi fajana chil hoba duma urai sidasu champra na chingba yam yol hojik numidang waram gi pung mapan makhai tarak lama matam ni ngasidi nangai ga manada bangong da ngasidi kaithel singse lonadri yumda hanadri hangada timing oram me chak puchana rabajala ima singse taima singse ise singse ado layonari sida bag hayeng chakau bu pugoda bag kaya ama yoli gari adum maram chana adum khara chinbo ori yubi na chingbo yoli mathang yam yoli ucharake parengna ayung nungthuli matamda mina sikna chaina ngamdadana ngarang dagi aduga ngasi su mina sikna chaina ngamdana gari thawfam bawba leitadana laibibne adugo hojik bawda numidangi pung 8 makhai tara bawbasida sumaina Imphal manung se traffic system se yamna chili traffic aduki matik lairi aduga tongan ba law enforcement agency gi silnaw singna su sobanga ma thok tana baida makta ngakpi senbi dana mai lairi ima kaithel gi fajar ba saktam narang Diwali da than ki ba mai mali ada ngasi su dum thali fajar ba saktam ima kaithel gi Manipur gi amata ngaira ba fajar ba ima kaithel ahumna ngan thoi dana lairiba the only women market
in the world ga hainariba adu kaithelgi saruk ngai di hojik nungdang ne loimak thonglo le loi gre firon yon ba atai tai yon man loimak thonglo le ado somna kan le ri ju overbridge makha amadi koi kaithel heng mamang sida adum nga yole mana masing aya ma yole hayeng thong na thang na bagi makta hayeng gi ya maru oi ba mayam do loimak yole sida su si kaithel lambi ju dum phadana yole gai thok jam men ngai roi ha ngai ba okay sina ima kaithel gi mayam na photo yam kapna budan thangal road ne sina ima kaithel gi phoi bi ima market silai re aduga laimaral sidabi ima kaithel samai lai re ado ayambu sida kuji gi item mayam asu lai ri hoji bo yum de changnadri mayam punamak hayengi yolongna ba hayengi ningol chakhau basida yolongna ba gida makta yam phajana lainari yum da hanadri ado sigi ima kaithel sigi manung da pot kharagar yon basu lai ri manung da loimak lon badi nate kharagar bi yoli manung da sareng yon tham ga ha ba zonda lai bu sai mamai lai ron aduga amarom dana amuksu laire akoina pot yonba lore matung sida hayeng de muk municipality gi silnau singda wa ba made mung oi do ni sengtok na ba pot chai maya amasu pot chai yolu bagi plastic serang na singba magu na singba kaya amasu dum taraga lairi bani hayeng gi mathang hayeng di adum municipality gi silnau sing yam na silani sinima market ki sida laimanal sidabi ima market amadi phoi bi ima market ki marak changi ba thangal kaithel bi lambi da hujik lairi ba saktam ni phajare ima market ki lairi ba mawong jima ngarang mai thalu gi adu hujik phajana sem saba maki sem ba festive vibe ka haina badu ni sel lairi ji mepum khudi maki ningol obi sing adaga ichel obi sing gi mai thong da hayeng di ningol chakhau basat ka dori ni aduga hayeng di si lakadori bani sel lakadori bani ine lakadori bani na khan badagi sumai da pot chai leina ba thoklagli ba mabung wasing pot chai lei ba thokna rakli aduga yum da leiramba mayam hayeng gi damakta sem sana bagi damakta pot chai lei ba thokna rakli aroi bagi oina su aroi bani la ona haijuri somna kana su dum leiri sida laire mayam ama laire ada sina phoi bi ima kaithel gi phoi bi ima kaithel nubi kaithel number 3 gi makha thangba mamai ni hojang hai batare ada sida laphoi na chingba sem na chingba hayeng gi puna na bagi damakta ima mayam na puna ba ite ima mayam na puna ba ise mayam na puna ba duki matik laire sida hana laire ma sije kaino ne sidi jangon kem laitre sem laire sida sem macha khara dum lairi mayam yoli ina pil kya da haldi deno kumta lago pul kya da mangada sida leiba samai da udana ngasi gi ningol chako bugi da makta pot chai yona bugi da makta laibiri ba singsu adom numit mari ni mangani shure le aga dum lairi hai lairu ba pot chai lausal luba tiksal luba pot chai khara yolhona ba sandong khara phanghona ba nomagi chara taliba imai bel sing street ta phamiri ba imai bel sing na am kan hona bi dana yengi sigumba ko sahi amada amuktang khak thokpa ningol obi sing je sing ima sing itoi ma sing mayam punmaka magi mabung mapa singa sahi magi manungda amuktang pundona harau tayam phongdok tuna chak chaminaba chara taminaba numit ni hayangdi madugi damaktani nasigi overbridge makhong imphal gi manipur gi amata ngairaba overbridge ki makhong aduga ima kaithel ahungi na geta phajana pochai yona hori hojik amuk kangla gi nongsup thangba hojang yeg jaga dore matang swaidagi life se matang swaidagi loisin jage amuka hana aijage hayangi chechel sing ibung ipa sing chara taminaraga chara chaminaraga phajana nungai aifana amatoi bagi lising nungsina bagi lising porakpo orasano pochai hapada dokina hapada kudul pot tambada
अहेनबा अचाउबा तानादबा अदुगुंबा यामना नुंगाइराबा निंगोल चाकौबा अमा ओइमिनरसी हाइदरगा एक्सप्लोरिंग मणिपुर की साइड तक ngasiगी निंगोल चाकौबा हयेंग दंगाइराबा कानसिदा इम्फाल मयोलदा लैबा ख्वारमन कैथेलदा लैबगी सक्तम उच्चबा मतंग स्वाइदा कंगागी नोंसुक थंगबा होजंगलगी लोइसिनजरी मयम पुनमक थैंक यू वेरी मच